Аслӑрах ӑрури телекуравҫӑсем Михаил Желтов ертсе пынӑ кӑларӑмсене астӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Тепӗр чухне Сарри Мишши хушма ятпа теле е радиоэфира тухнӑ ҫемҫе саслӑ та тарӑн шухӑшлӑ журналист, паллӑ ҫыравҫӑ, философи ӑслӑлӑхӗн докторӗ паян 75 ҫул тултарать. Михаил Желтова ҫут ҫанталӑк нумай енлӗ пултарулӑх парнеленӗ. Тӑвай районӗнче Сӑхӑтпуҫ ывӑлӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче техника пӗлӗвӗ илнӗ хыҫҫӑн пӗр вӑхӑт заводра вӑй хунӑ. Пирӗн телерадиокомпанире вӑл 15 ҫул 1984 ҫултан пуҫласа 1999 ҫулччен ӗҫленӗ. Малтан радиора 21-мӗш ӗмӗр умӗн тата ытти кӑларӑмӗсемпе, каярах телевиденири ытахаль калаҫусем йышши программисемпе куракансене хӑйпе пӗрле тӑван халӑхӑн паянхи пурнӑҫӗ ҫинчен шухӑшлаттарнӑ. Унӑн 25 кӗске телефильмран тӑракан Лица Чуваши ярӑмӗ пирӗн ылтӑн ҫӳпҫере. Ҫав вӑхӑтрах Сарри Мишши, вӑлах Михаил Сундал, Раҫҫей писателӗсен союзӗн членӗ, чылай кӗнекен Иван Яковлев опера либреттин авторӗ. Унӑн сӑввисемпе халӑх хушшинче анлӑ сарӑлнӑ чылай юрӑ кӗвӗленӗ. Митта Ваҫли ячӗллӗ преми лауреачӗ журналистикӑран наукӑна кайнӑ, философи докторӗ, профессор пулса тӑнӑ. Халӗ Михаил Павлович тивӗҫлӗ канура хамӑрӑн ӗҫтеше ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр, ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр.